Hello, dolo joto lam soko langmani mari YouTube channel ang nordin buku krisha de bermang nordin bagai. Tini hanyo hai ka share kokborok status video. Tip happy ka hai ke no joto no. Punya himpa tek sura khana wai dongri. Video channel ni sekang ang ko ekte ko shani mo chongo. Ang saimanya tamoni bagai tabu oke bo onek no views bhayangi tongkha. Ang nordin onek no support na ngondro please ke video share khlai di. Ang nordin hamsak ma onek no nangi tongkha. Ang saimanya ang thanai ko ekdin ang video upload khlai me ang khata moni bagai hingkane friend channel monetization khai tongo abuni bagai tabo khungka hangai kisapano si views phailia bukha kisapano tong thuyangi tongo nor please kani khano khaksang ma redia ano please ka support khlai dite ani bo jagai mistake tong ano please ka sadi ang video nang ka improve khlai ne je jaga chaya ang abunu sulai ne haipun ano please ka support khai dinol de hamsak ma angonek na nangai tongo faidi hingkai video ne faising thangla sibana hamsak ma wo kalak mani te hamsak ma angmani aro onek no difference tongo hamsak ma wo kalak mani te hamsak mani aro onek no difference tongo bekhar mani te bekhanang mani aro bo difference tongo bekhari mani tai bekhanang mani aro bo difference tongo hamsak mani te hamsak ma wo kalak mani aro difference tongo te bekhari mani te bekhaman mani aro bo difference tongo te abo haike ya kare kalangi thangana nangano te abo haike ya kare kalangi thangana nangano shubai kalang mani te shubai rimani aro onek no difference tongo shubai kalang mani te shubai rimani eba bai thangmani aro onek no difference tongo nang ba haksalo tongfurno chakhamun eba nang ba haksalo tongmani chakhamun nang ba haksalo tongmani no chakhamun tamoni hingke ni kanawo onek no borok tongo in je for borok ni kanawo kebo borok tongo a borok je borok bono jotoni sle request khlai tongo a borok no chai dange khayo bono care khlaya khayo tamani bagai bo asora bin logi tongo abuni bagai fya je for bo abo hai borok no kamasa ko afro hinki bonek no bono khatang jago eba bono muitu mansa ko kira tong nangano samani ang to tei ante khosa chilano naithokoni samani mujira tong nang samani angni langmao tong tei ningthe khosa chilano naithogo eba naila borok ni bisaka care khlai bo bono bumsaka hamsak am hai kokro compare khlai samani angle bogi manya ko je borok non am hai ke compare khlayo bono no wan sigya je ningbini bagai eba boni ni bagai lucky hnai hamsago koi a borok no je borok wan sugo I bani langmao tonga angonek no lucky bosi tong ang titamuni bagai bonyo mokolti sawanya hanai am hai borok no se chongdini langmani lobi song hanai eba nini girlfriend hanai am hai borok no se nini sak pangana wo tone di je borok no khani slai pana hamsak na eba no jotini slai value khlaine eba no respect nai abo hai borok no se nini khani kana wo tone di oi khanangala অনেক ন দুঃখতে কষ্ট গলাক যাক অনেক ন দুঃখতে কষ্ট গলাক যাক নিনি মুজোয়া আং তাবুক তামো খ্লাইনে আংকুনো সাwi মানি আঙি তংকা নং থাঙি তো বাই খ্যানো या কারে আনি খানো সবাই তাবুক সাwi গলাংদি আনি খানাং বুমা হাইকে মেথেপনাই nang thangai to paikha ani khano kosto diwoi tabok sawi kalangdi ani khano ang bumu haike methepnai ang sakbangno no control khlaime angi tongkha ang bumu haike tong ang sak no thik khaime angi tongkha ang sak no tam sanai methebi mai angi tongkha ang tabuk bahike basa sinai sakbang ani yakung sogliya ani yak sogliya basanani agi hingkai nangani logi tongoi sogyano sogri do Desakani logi nango nangano logi ru tabuk hangkai asuk din nangano logi ru hai se tabuk ano art ka sakan sawi kalango serendi sachung tonani ang hamia ano ta hamsak di alka ka hamnai hamsak de ne arini ni loi furungnani sikang ebani ni loi aya sini sikang ke ning tamam hai kok saya ba tabuk loi ke kalange ang tamo manai ba ang tamo ungai ba kapna ni sara te kuno no huya angani buskang ilamaw kabunyo no muju khayoi nono siranya ni te hena ni sara kuno nuhu yang buskang lama tinin bagam shukna kha khlai no team win sa dagan hanai dudi hen no team win sa dagan tongka please ka like share comment khala ta budi tenyo ta no pulan channel tongka please ka channel subscribe khanya di noro kam haike mang no support khai tongdi hamba jodon gaham karang tongdi